ngarwa ngabito kwa mugongo joint bandara tia tiganite kurwerio na wamba to bokong na ne gidwa wate tuana tinga kira ya gitari ono na wamanya taigalire muni nyombe gondwe unaona tulia kene kio kinyomba na yetu na bona mambo kene na kene ona otometa wanguma bokong ba dogo tenena mbaga aria aseketunana kwata liko tonya mono no toka na twatenena ya sira twa mapora andali sia tuli twa sia ribu bakamoka twamanya kwara twa nyomba ngengwerete bakitingwa tia senkuchi nyomba ambwa na yebo angeti tingwa tinzo yisi na nya senkorara chibuni korara korara tingwa tikena kene akimon konya sinyomba mora bikiri nyomba ensemo ya bonchorire na bwigo abamenye kurwa tinsemo cha mugonga igutoka bo machonge county ya Kisii nigo besokire na kubore buna ubutuki bwa bwango bunyare gukorekana erio mugako yo mobwe myaka ya gato anyare kubekwa biara aiga magega egotebekana buna mugako yo anyare kumutachiranse mwana bwe myaka 5 nebere mwana umunyaruka omoke bwe skuru ase batebere buna mugako yo nigarorekane buna tingendo chae tichiri chingia kolende nigobono anyarete gucia bichuko magega yo gwikirania egekorwo ekyo engana babore buna abanyanyimbo bokoro butuki banyare ko kokora ubunenge na bwe gukomanya ase mugako yo aberete na kumumukiria egetambukiro egetindi kirichiko bune simba ya umachore tingo nyara kolemerali ekero mondo gwate myaka 60 akukwata omocho koroe tingo nyara gukira ase ngenjaka kole ikine kebe mono oyo no mugaka esokoro yo mwana utakire kolendo mwana emukire no mwana ngane getamtama ko chikomwa obekiro mwana mubuko na abugato uchire kumubwatira komokoro buno mukungu pinche bune simba ya machoge tinkwanja kakoro bunekyo ikonkotenena n'abantu bawo machoge abagambi baito bamugongo Madam Margaret na muliro mu chief twabaire 9 hours kurbon kuikamana etoke buno muntu yimwamwire police agambi kuno lichiko asibu eko tukwachi mambadonyi women Kisii County osoine ubati si mwana nyora akia ege kugera teko nyale garu mwana ali motabu atu mwana musinini nara mai kuru atu agenda tole no bororo otwali mechande menene waseri koro bingabu nebi bigokore kanese town ya Mugonga na kero mugaka gwate myaka 70 se myaka 80 agusari umwana bwe emyaka 7 ondonya to itwaje temono kwegera abana kinyaruka mama count muswata ngo muno yukura nyoire bonge abantu banga muna umwedi n'ikiko banyare bagosibuka kubwatu na gutwa asama litangoro kubitondye kya yenda no mwana manye kaine buno monoge no monoge nande wate banike mae njerate yo umwaka monna gwe myaka 70 aranyare gusari umwana gwe metimia mekia umwana uri grade 84 taisa inyo kabera no muntu wate myaka 70 egende kineke besana gya korekanira ase Kisii County yitu anana mono mucho Mugonga nande togota kugiyanja korekanete omusacho yo tokoreire boire aragererigwe yetangoro police patomko koro stage ya Mugonga ekorangero kya kora tuko yarengeje igoro kya ingekebe abagaka babanene bagokora ebintu bagokorera ebichuchu ebingare agimba kuri kibantu banga banene babakorera gose banabangina ebe onyo sabagaka banga bunabo n'abana bawo na boigo ensemo ya bamenye kurwa chinsemo cha amasago yo kutoka ime ya Keumbu yaribari cha county ya Kisii na buraboni go babore na utukibwa bwango bunyare gokorekana magega yo mubire bo musacho yo oyo bamanyete wika elieta utoka separambara bare chinsemo cha eremo na bako sanga na bareke bamwana mayeni go baerere buna nyagosiro yo nigakororekana aitire kurwa ono koretwa kose umubiro koretwa wika kobekwa chinsemo icho engana bono banyanyimbo bayimugitire tambukero na boigo kwero umubiro ye asenkendu na obutuki ugochaka nabo ekenyere kene kiane ambo mwa bisaburo kesen
nabo nabo kama mbigengo ko bo murugi one atigo ciaro bo yasto akanyoreta kagondo gakona ko tunya kuragera rende ono ngo jwe kama ata na nyoro muntu kweto enje buna richi koria serikali rigoteba uno mugambi tinare kwobwa na kesi ni aso mugambi omoke media dino mugambi na tax responsibility oikaiga iye kenyora batu anyoro mungu ane kana murigire na nyora nimo manyete taswa nara no antare kumanya na narwa ka report egere ntebie ikenyoro kemanya usaba gambi manya serikali igorende namo manya sama dita nara akurukumbera ntomo manyete igorende nabayare ngego ikiraigo twensi ntubwata abana lakini nare gusaba abaigori mokoro gwanja koino mosomera abana baino mubabeke buya egera abana batwareri njerengi ya batari senjere bwenerate gento kende amakoso na alinga okoranga taiteiriga kera tokurigereria taiteiriga kera serikali na ya monchora ya nyoranga abitiro muyo mogongo na mani ngata yonsa kuna kana iko ketiringo ngiarengo igorende okoranga itiretware akaretu goiga twabere no mwichano sana kera twanyere reporting no mwana omuntu mbera nyarira kabaga okwa twakumiri bone ma bidwa gresi mingo mwana ule kwande skuru anyalwo mwana uyo muntu mbera kale para linde twanyarire wikororo kera tuikororo mane ndu twabo mwana muntu na magwanyo takarara bobe ngende ndo yugo kumingelinga mwana uyo muntu lirara so ikundu achira obasigari ba munjo ira manga twanyarire ngabitire mu ikuru magongo tugusaba abantu betu ngaki nebo muntu okogose mwabire gose mukwanere onyoko gosera mwabirane abantu baminda makwire ichiro gusimura bone kinyire kegeito uyu muntu rando gatatu okuze turakura kwena abantu bone kinyire kemo abantu batatu rande familia ya otugosaba abana baminto imikuru mukarakali zone turi mukarakali. Province ya Kenya Muske William Ruto nigo bono anyara gusanga na babunge bensemo kose bense eri ya Tanzania bituko lya lero kaukwana na barabu ase bunge nene iyenseyo Muske William Ruto nigo anyara kubainekire buna ensi ya Kenya nerigete kubwaterana nense yabo ya Tanzania elio kwaneke buna uchume yechinse chigevre ya nyale gokina nabo igo nabomenye banyode obosibuli bo korobonchoreria ase chinse chiga ibere elio kogendereria ose kogendereria ase amagimabo. Honorable members, we must take charge of our own development and our own prosperity. We must learn to mobilize domestic resources. We must learn that we can build our resources by mobilizing domestic resources. And we know, economists tell us, that investment is a function of savings. You cannot invest what you don't have. So we are learning lessons from one another. And I'm very proud that my sister Samia Suluhu and I, at this moment in the history of our two nations, we are working together closely to bring the people of East Africa together, to eliminate what has constrained us for many years, unnecessary suspicion. Our future is tied together. Our destiny is one. The success of Tanzania is dependent on the progress of Kenya, and the progress of Kenya is dependent on the success of Tanzania. We are one people. Once again, I thank Her Excellency Samia Suluhu Hassan for inviting me. I thank the Right Honorable Speaker and the distinguished members of this House for your honor for me to address this Parliament and for the friendship that makes this partnership not only possible but enduring. Matuka make magiga yeke ense ya Kenya guchingira litukoria bakoria miremo nigobono murai weke magia DCP Muske Rigathi Gachagua litukoria rero anyare usanga na barikiba mangana maya nabo igo kobora buna ense ya Kenya possibility boyo nabo igo bukoreri obuyati boraba bukwenekirwa animo no guchase abakoria miremo ase chi sector au
kaukana mugaso rero gashagwa boigo ni gamomochire yotenete ikiombe gioko rigererio bwene babakori emiremo emegense ikiombe gya kotu Francis Atwoli asatebire buna nigo Atwoli agenderete kumwakira muraibwensi ya Kenya Musiki William Ruto chinkobi nonye abakori emiremo bagenderete komigeka kigima na boigo ebirero byabo bitari kwigwekana na serikali. Every man has a price. Is Atwoli, he has abandoned the workers. He is now the lead praise singer of the William Ruto praise and worship team. He is the lead soloist. He sings with both bass and soprano. To praise a man who has made the lives of workers hell. To sing praises to a man who has impoverished Kenyan workers. To affirm a man who have made workers beggars in their own country. The workers of Kenya, since you seem to be unable to remove this man, my proposal to Kenyan workers is about time we created another alternative organization to champion the rights of the Kenyan workers, so that workers have a choice. They don't have to be in court. I want to urge you to start forming that body. I know William Ruto, through the Registrar of Trade Unions, will frustrate the registration of that organization. But again, mine is just to assure you, get your paperwork in order, get the members in order. Next year, in October, when we are in office, we shall register the new organization that will champion the interest of the Kenyan worker. Biamana sana gendera kurigireria Getembe TV na boyo ko yechengira emero video yegetasini kiga bwanjite heritariane Matilda Obaigwa umerana ayo na yanda mange asenjera ayo bwikirano kigima yakoraga chinsa ivere boigo chinsa enye chialero marogoba korase bimanyirire nere Vanessa Nyaboke Kevin Ongeri chibichana malio gya senjera engikirano gendera gotwara oburigireria obia. Yebuna mwenyero chega ne machine tokoroka E5 ne machine ngia sana akero gwate problem ya magoro me pia magoro abimbete no gocha kwabekera magoro aoga kera magoro kubetu bintu korunse magoro gusangita bwa tinguru wasore gutwara umuchando bwa magoro machine na bokorarira ega asene kabisa gokora no kuirania amagoro aitare tware chinguru okobimba koli kware ngo korworo